Hello, bayapsong, hain hai lamsao chini Tiprasa News bo YouTube channel. Hwnkhe thangnai October o norok nuklai mankha na chini Tiprasa khoroknwi Rupasari Jamatia and Saduja Rani Jamatia borokni mang kwthwi mamani Dumbur twi o khiklaijak. Murder khaiwi khiklaijak it khasawi. Hwnkhe bayapsong norok abono nwng tak doubt wng tongkha na, bono sabo butharkha, sabo butharya. Hwnkhe bono butharnai wngkha Bijoy Jamatia. Boni photo bo public o viral wngjak, YouTube rogo nugwi mannai norok. Hwnkhe bayapsong khe norok nugwi mankha na, hwnkhe tak Rupasari Deb Jamatia and Saduja Rani Jamatia ni borok murder khaijakmani bono justice manai de manya, tabuk phano doubt tongkho, question mark tongkho. Abono bagwino chini Tiprasa ni police rok bono romwi mankha de manya, Bijoy Jamatia bo tak bono murder khainai Rupasari Jamatia and Saduja Rani Jamatia ni murder khaiwi Dumbur twi o khiklainai Bijoy Jamatia. Bono hino tak doubt wngya, bono bwtharo hi tak bono lukurok hwn tongo. Hwnkhe abono bo tak manjakha de manjakho chini Tripura police bai. Hwnkhe abono manjaya kho phu ono bo kharwi thangjak tongkha. Bayapsong haini bagwi tabuk phano Bijoy Jamatia no arrest khaijak khoni bagwi chini Tingorian kamini lukurok lama bo wngkha laikha Rupasari Jamatia and Saduja Rani Jamatia ni justice ni bagwi. Bayapsong tabuk phano justice maya kho Rupasari and Saduja Rani Jamatia ni bagwi chini Tingorian kamini lukurok tamo hi salaikha norok o video clip naiwi nailai. Jepha jaga bo tongkha hwnkhe chwng bono para ni joto borok thangwi bono chwng naituknai. Chwng sorkar chwngno report phunuk tongkha, naimaya hwnkhe chwng khwna chini yak rwnai, chini pal khe chwng joto khoroksa jate oro nukma sai kwbang khe chwng bono naituknai, je maya sa chwng phaiya, je chini Jamatia pahari tongma jaga chwng nograi kai mai chanai, borokno bo chwng naitukmani bising dige no chwngno borokno bo mai cha rw sok thung hwnwi chwng joto chini bukung barano ang koibo, jotono khe bo koinai, bono chwng bo ma naituknai, je nuknai rok bono roi ma rw phainai, roi ya hwnkhe chwng bo borok tong bono area o naituknai, je chini bukung bara area tongmani chwng joto pal khe naitugwi borok bono chwng bo ronai, chwng haya khe mai twinai, chwng para para naitukma jaga nograi kai bo mai chanai hi joto para ni chini Jamatia hoda ba hoda ni pore je chini bukung bara tongmano ang ma koijao. Chwng khwna ching jodi si sorkar chwngno phunuk, romwi phunukma ya khe borokni bipholno chwng nugo. Chwng le chini para o borok kwthwi, romphrejak kwthwi khe mangnwi makha sokphai tongo. Chwng sorkarno naio, tei chini nana rokom chwng hoda rok moyolo chwng joto nailaha. Jodi si bono naimano borok tak jora biphol, naitok phu mobile track ma phu, sok phu, miya phuru bo tabok omo Dulukma. Dulukma, Dulukma bai chini Paharpur kwcharo boni bike majakgo. Double boni majakgo paiwi tabok jora sorkar chwngno mungsa information rwya. Chwng sudu sorkar chini Birganj thanani OC song thangnai laha, aswk chwng khwnao. Tei boni pore oroni je chini sorkar tongnai rokbo chwngno chini Ompi thanani bo chwngno mungsa information rwya. Oro cycle maha hai sok hai bo chwng ma siya kho tabok. Chwng public si salaio. Haini bagwi chwng sorkarno biphol nugo. Jodi si sorkar bono rong tikhlai maya khe chwng tin khan chwng obo bono obo nanai yapri senai. Sorkar bono tikhlai rwmaya khe tei chwng chini parani sini khe chwng tikhlai nainai. Jodi si chwng chini parani sini khe tikhlai namaya khe chwng rasta chini lamano tini gera Ompi rastano chwng je bono maya sak sorkarni thani chwng lama bondo khai rwnai. Tei yapri kaisa kheno chwng orde oro langkasai tongnai, orde bono naituknai, bo biyang yoknai. Je bo ma jaga o jodi si bo majak la hwnkhe chwng bono samaya bo twma wngnai. Chwng borokno to butharmaya bo twma wngnai bono chwng samaya. Tei ang hoda sono luku sono bo koibo, hoda moyol sono joto koibo, chini sorkarni biphol nukjakmano chwng hoda moyol ma phang rwnai. Aswk sawi jotono sai khulumkha, aro ani kok mwthangkha. Bayapsong khe norok nugwi mankha na srai srai khe chini koino doubt kwrwi kha bagwi chini Rupasari Jamatia and Sajuta Rani Jamatia ni justice ni bagwi chini Tingorian kami lukurok bahai hi sakha, tamo hi sakha. Bayapsong hwnkhe tak Rupasari Jamatia and Sajuta Rani Jamatia ni bagwi justice manwi de maya norok le, norokni bwkhao tamo hi wansok tong, norokni mind o tamo hi phai tong, norok bo kisa comment khai salai di. Khe bayapsong tei video kwtal kwtal naibani bagwi ani channel o subscribe kha rwdi, tao phano 1K subscriber kaya khoni bagwi. Khe bayapsong o video no share khailai di, jotono chini lukurok nugwi mannai. Khe bayapsong hwnkhe norok o Bijoy Jamatia no jepha jaga nukha hwnkhe, o or gandani norok je kamini phwngthwng, je por jagani phwngthwng, oroni police station o norok complain khai sadi Bijoy Jamatia no nugo hi. Hwnkhe bayapsong tini video aswk pailaisinai, hwnkhe next video nuklai phinai tei kaisa alka video bai khe manlai bai phinai.